baši alusaribaske programa, ko 24 vakti, kote so taro avdive dži negde doriga 12-to kava juli, dži posledno dive taro alusariba i kampanja, ka ovel amen ciklus emisije, intervjua, debate, analize, phanle baši i, neli, o anglo vakteskere parlamentarna alusariba 2020-to ki utarili Republika Makedonija. Sar prvo misafiri, taj so dikhlen angleder, neli, ki najava, ka ovel amenge o Gege Demirovski, nositeli tari lista, tari izborna edinica 2, tari Narodna partija taro Roma, ki Republika utaralija Severna Makedonija. Ka kera leja lafi ko pobuter teme, salde te vakerav kaj akava ciklus taro emisije ka ovel profesionalno kerde intervjua, ko adava smislo so ka da šajdipe e manušenge save so ka oven ko akava, ko amaro portali te vakeren pobuter baši pri izborno programa, so planirinena ponodorik te keren, sar šaj te keden o glasija taro Roma em taro javera, em sar dikhena o prosperiteti, em so dikhena o predizvik phanlo te oven delo tari akaja, neli, delo tari jekh parlamenti. Akava sine kratko najava, odma irana amen ko lafi keriba e rajoja Gege Demirovski. Prvo misafiri, Gege Demirovski, nositeli tari izborna edinica 2, tari Narodna partija taro Roma. Aj prvo prašanje, motivacija, soske korkori džana ko akala izborna procesija, hem so sine motiv te phraven i partija, džanindoj kaj tumen angleder sien sine, neli, členi tari jekh pobari političko partija sar SDSM. Selam alejkum, sa e phralenge, sa e Romenge ki sasti Republika Makedonija. Najviše kotar so potekninava taro Šuto Orizari, tari Šutka. Em selami dži tute, dži ki ti televizija, to portali, edinstveno portali so počituinava le pravilno, regularno sian ki Makedonija taro Roma. Jekh, mangava te phenav sa e Romenge, sose phrađam i partija, mora te džanen o Roma sarine ki Republika Makedonija, normalno me potekninava tari Šuto Orizari, tari Šutka. Sa o Roma džanena kaj minumle 2016 godina členi sijum sine taro Socijaldemokratski sojuz. Megjutoa, realno dikhindoj o buča, taro gadžikane partije, apsolutno na sine amen. Ništo na sine amen, na sine amen pomoć e Romenge, sa so dinđe lafi o gadže, sa hovađe amen, hem panda ka hovaven amen o gadže. I anđam jekh odluka, nesave phralencar, manuša kola mangena te stvorina partija, kola mangena te dža partisko, i ideologija sine najviše pratinava ine jekh vreme taro kako, Allah rahmetel sem, o Abdi Faik, lesiri ideologija te nekaja, hem o Guno isto rahmetlija. I anđam jekh ideologija o Roma, o poviše čhave soj tane obrazovana, kote so isi 15 džene isi ma asavke soj džane o čhave amare Roma, obrazovana, na mangena te iklon ko javnost, ali dena ma asavki strategija, te dža kokori romane partijaja, te šaj te la poviše sar so lena o Čhibane, neli, o Albancija, lena but pravija, neli, o Albancija, bašo i albanska populacija ki Republika Makedonija. I definitivno anđam jekh odluka amen da o Roma prvo puti ki istorija te dža kandidati prateniko tari romani partija, ama o romane glasija te džan ki romani partija. Poradi isi amen dosta predinstvo, dosta pravo isi amen, deka šaj laja poviše buča, direktorska thana, ministerska thana, naviše odova so inam le argatija, me da isto sijum sine jekh vreme argati bašo gadžikane politička partije, dikhlum kaj nane hairi ništo, apsolutno, i odolese anđam jekh odluka te dža samostalno so romani partija, hem romano kandidati te ikala tari romani partija, a o romane glasija mora te džan, znači, ki romani partija, te šaj phravaja udara, hem te phaga o mrazo so trebela amenge ki Makedonija. Tumen ki dvojka sien ki izborna edinica, kate kote so perela Kumanovo, Šutka, Gjorče, Gazi Baba, isi but Roma, te vakera ko akava delo. Sar i tumare procenke, realno, prvo angleder te khuva so planirena turi ko dujto delo sar izborno procesi, em so mangena te keren i program, u stvari, te vakere. Sar i tumare procenke ko akava momenti, dikhindoj o kovid, dikhindoj i situacija? Isi li tumen šanse realno te oven? Ake ka vaćerav tumenge realno, iskreno, sa odova. Isi amen analitika ćerđam, procenke ćerđam, ka iklol mal izlezenost, ko tikno, znači, izlezenost tari gadžikani populacija ka iklol. I odolese me povikujnava isto e Romen tari istočno em i zapadno Makedonija te na ikloven ko izbora, poradi ako na dinđe amen o gadže nešto lenge bare te pružina. E, akana, normalno, ka ovel 20 do 25% šaj te ovel izlezenost, така што со 3,5 до 4.000 гласа, 4.000 гласа šaj ka ovel jekh prateniko tari romani političko partija. Me 100% odova sijum kaj me ka khuvav prateniko sar nositelna lista ki izborna edinica 2 tari romani partija. Poradi o Roma osvestisalile više, kaj nane te den više po glaso ni gadžese, nitu pa neromska partija javera soj tane so prastana bašo gadže. Sose haljam odola čhivi amen dosta berša, 30 berš više sijam le sine, argatija sijam le sine gadženge, i anđam odija odluka te iklova pratenikija, te čhiva amari lista romani tari političko romani partija, hem so 4.000 glasa ka ovel jekh prateniko poradi akava, neli, COVID-19 so isi amen. Nane te oven o gadže, nane te ovel izlezenost, apsolutno nane te. Da, o procenke tire tane deka slabo izlezenost taro gadžikane partije. Da. I motivacija taro Roma te iklon poviše, te anen poviše romane glasija, Така е. te šaj te ove delo tari prateničko Pa me akana, sostav. Me akana ko momenti borinava ma e dujtone pratenikose, so amen ka ova poviše sila, znači, te khuđol dujto prateniko, znači, te ikalđam amen 7.000 glasija ki izborna edinica 2, šaj khuva e duj pratenikija. Znači, na samo me te khuvav prateniko, mange tano bitno te khuvav hem trin pratenikija tari romani partija. Ama me očekujnava akana kaj odova ka dobina le bitno, jekh prateniko sigurno sijam. Znači, mandar odova, me khuvava sigurno, 100% khuvava. I očekujnava taro Roma pomasovno izlezenost te ovel, znači, o Roma te iklon, za da bi te šaj te khuvel pana jekh prateniko andre, i te šaj te ova pobari sila, neli, ko sobranie te šaj rodaja amare pravi, amare rabotna thana, ma te roda više ola komunale, so ola nepotrebno. Da, ka irana amen ponodoriga ki odova, samo jekh but interesno prašanje ko akava. Okej, Demirovski na kergja nešto nevo. Pa angleder akala problemi Romencar sine 20 berš. Čorolipe, siromaštija, bedotija. Možda akana realno PR kergja tuke tiro, kaj so džaja sikavea tut preku live, preku Facebook, o narodo najrealno dikhela i situacija, oj svesno, ama akana tu bajrarea ko po jekh nivo. Dali mislinea asavko PR, sar Facebook so kerea, sar adava mislinea bi glasinela o narodo tuke? Soske but i važno akava. Akava problemi tano problem. Ako na nudinea rešenie te rešinea adava problemi, samo ka ačhol odova deka i romano problemi. Dali si tumen rešenie? Primer, Allah, eke sijan sine ko nesover mahale kote so definitivno živinena, infrastruktura slabo, khera phage. Isi tumen način, eke ko domuvanje sar bi tu kerea te podobrine i situacija Romenge? Pa isi amen način, odolese amen iklilam partijaja posebno, za da bi te roda amare pravija. Znači, e Romengere pravija te roda, ma te dža e gadžencar ki koalicija, sose berša, 30 berš, svako jekh političko partija, ola džele e gadžencar ki koalicija. Ili koalicija, ili ogranokija ka ikalen o gadže, i odole o gadže koristinena sine Romen ki Makedonija, na samo ki Šutka. I odolese amen o Roma tapkinđam, dželam palal, ačhiljam akana. Našti džaja nikako anglal. I kobor glasinaja e gadženge, poviše džaja tele. Znači, me odova osetingjum tari 2016. godina. Mora te ova realno hem iskreno. Znači, me prastanliljum za Socijaldemokratski sojuz. Me našti phenav na, me resum sine argati lengoro. Ama dinđe ma lafi. Ka ćera akava e Romenge, ka ćera okova. Od toa nema ništo, apsolutno ništo nane odolestar. Sa so sine amen o dogovor, sa pelo ko pani, neli, uvek stalno sine phenava, keda džiljum lično ko odova vreme, znači, ko Kiracovski, generalen sekretar, me džiljum leste lično, phenava te de amen odola amare direktorska thana so dinđe amen, tumen dinđen amen lafi. Palo izbora štom pobedinaja, tumen ka den amen but buća e Romenge. I ov ki kraj iranđa mange ote andre pesa ki kancelarija, pa tu isi tu li partija? Me phenđum, me nane ma partija, me sijum tumendar ogranok. Me sijum tumaro manuš, členi taro Socijaldemokratski sojuz. I ola phenđe samo, amen našti daja tu odova tu so mange, pošto tu nane tu partija, hem amen tuja na ćera nisav dogovor, nitu koalicija, amen so ka da tut, hem odova ka le, hem ka čutine, nane poviše te ćere lafi, ni na sminea te ćere but lafi. Hem iklum mange avrijal, i poviše nane so te ćera lafi. E Romen akana posle 2016. hovađam len, tačno hovađam len. Me našti phenava na, sose hovađe ma man o gadže, i me hovađum len len. Na dinđe amen odova so sine amen dogovorimo. Prvo sar prvo, o direktorsko than, Direkcija za spasuvanje i zaštita so i tani, odova lenđa te pripadinel amenge Romenge odova direktorsko than. A na te iklol jekh direktori te avel tari Švajcarija, ili na džanava kotar avela manuš tari Francija ili ni na džanava le, Alo akate slikinđa pe amencar ko odola momentija 2016. godina, hem upri romane pike lilja o than, e Romestro than. I odolese me ked dikhlum ote ko gadže kaj nae pravdina, ola dikhena amen samo e Romen sar mašinerija te glasina lenge, hem posle na vazdinela amenge o telefonja, znači nedostapna tane e Romenge. I me ked dikhlum asavko nešto so desinela pe, partija rodena mandar, akava rodena mandar, i me sa odova dive po dive pišinava mange. Sa so rodinđe o gadže. Ama sa so rodinđe, amen, hamdulillah, Allahese, sa uspinđam. Reslam da ko dova. Reslam da ki lista nezavisnost, odija tani prvo puti ki istorija. Znači, nezavisna partija romani te iklol kandidat kote sine akava ideologija rahmetlija taro kako Abdi Faik. Da, dali tumen probingjen koalicija te keren angleder o izbori, ne tuli ponuda taro bare politička partija te nudinen tut zajedničko te delujnen, te keren pobaro krugo taro aniba izborno programa so ka rešinen e romane problema? Oja, sine ma ponudba, hem taro solduj politička partija, hem taro SDS, hem taro VMRO sine ma ponudba. No me na prifatinava asavko nešto, te den ma isto, znači, mangle isto igra te čhelen sar so čhelena 30 berša. Phenava so ka den e Romenge. Ka da tumen jekh direktorsko than, ka da tumen. I posle ka dikha, potek da, ke bide, ke ola lengere lafija me gadžikane džanava len, poznata mange. I me ačhim ko vostavi, phenava na. Me phena, pa tu so rodea? Pa me rodava, phenava, najrica 10 direktorska thana, duj ministerska thana rodinđum lendar, znači minister so resor, na minister bez resor. Znači so resor, te šaj te ovel o budžeti, amaro romano ministeri, te šaj ov te kolandinel e budžetea. A na bez resor so ka mukhel les i vlada, hej, ko čhimo, nane le pare, faktički o gadžo, so ka mukhel ke tu odova ka spodeline Romencar. I nae odova budžeti sar so trebela, odori trebela ko jekh ministerstvo te ovel najri dži ko 8 milioni evro mora te ovel ko budžeti, za da bi te šaj pomožinela pe e Romen. Ake kava so isi akana o čhavo, o minister bez resor. Al nae li budžeti andre, nema ništa anatre. Samo bešela, sar te objasninav tuke, sar fotelja te ovel le samo minister bez resor, a na pomožinela ništa e Romen. I me ked dikhlum asavko ministerstvo, me na mangava, phenav. Ola nudinđe ma odova ministerstvo, dinđe ma kandidati te ovav lendar, broj 11, broj 12, broj 13, phenava, me odova na prifatinava. Sose asavke broja, tumende phenava ki partija, ko gadžikane partije, Rom na khuvela prateniko, nego ola tane so samo ka povlečinen glasija, i tajsa me našti khuvav prateniko te ovav, znači, dat te ovav me Romenge, te šaj te rodav o pravija lengere, te pomožinav len, te rodav o vrabotuvanje, me ola socijalno više na mangava te šunav, znači. Me mangava čisto vrabotuvanje, sose but šukar phenđum, te isi duj čhivane Albancija ki Makedonija, ki država, duj Albancija vrabotime ki institucija, ki država, o trito mora te ovel Rom. Mora te ovel trito Rom. Sose me džanava, posle izbora, kasa ka ćerav koalicija. Odova so ka prifatini me uslovija, akala uslovija so ka dav le, duj Albancija, trito te ovel Rom. Znači, duj Albancija, trito te ovel Rom. Odova mora te ovel ađahar, zato što poradi amare manušen mora te čhiva len ko buća, me na mangava više socijalno em paketija više te dav. Odova više završimi buti. Definitivno, ikliljam romane partijaja, romane pratenikija, romano glaso te khuvel ki romani partija, sar ko Albancija so khuvela ko duj. Mora te ova realno, iskreno. Koga sem ko akava delo, aj vaker amenge pobuter sar ine tiro plani ko vrabotuvanje, vakergjan deka, dali politička partija ka anela osnov deka sekoja dogovor tano odma direktorska thana Roma te khuven, preku agjaar sar šaj te vrabotinen Romen. Dali isi tumen strategija sar te bararen o vrabotuvanje voopšto okole manušenge so nane delo tari ti partija, so nane len kvalifikacija te oven funkcionerija? Našti akana samo amen direktorska thana te roda taro izborno thana, jekh 10 vrabotuvanje, 20 da dokova. Tak. A okolo ostalo delo džanela pe Roma deka tano slaba edukacija. Isi tumen li plani, izborno programa, sar ako tumen sien prateniko, adaja bi realizirena, adaja inkluzija vakerela pe andre ko sistem ili pa ko privatno sektor te khuven o Roma? Najharica, znači me stalno vaćerava kava, ko svako mo izlezenost, najharica 2000 vrabotuvanja rodava lendar. Najharica, ki država phenava ke kava, ko državno nivo, znači. Počnuvajki, znači, taro Ohrid, Bitola, Prilep, Kumanovo, znači, Kočani, Štip, Strumica, a me na sminaja te bistra, tu na sian prateniko samo za Šuto Orizari. Tu sian prateniko ki država sa e Romenge. I me najharica 2000 thana rodinđum ko start, hem ka čhuvav ki odija pozicija, hem plus phenđum lenge. Ko svako ministerstvo, ko ministeri so isi andre, dali gadžikani partija, dali albansko partija, na interesinela ma. Jekh Rom mora te ovel andre. Sose mora te ovel jekh Rom andre? Sose mora te pomožini amen, te našti resen o Roma dži ko dova ministerija, ama ka resen dži ko dova Rom andre soj tano ko kabineti vrabotimo andre, ko dova ministerstvo. I ov mora te pomožinel e Romen, ov i tano dužno, a ov mora te rodel mandar pomoć, za da bi me te dejstvujinav, hem ov te ostvarinel pe potrebe so trebela te pomožinel svako jekhe Rome. Znači, ki svako institucija ki država, me jasno hem glasno phenava stalno. Kote so isi duj vrabotime Albancija, o trito mora te ovel Rom. Sose amen sijam treta ki nacija, na sijam štarto. O gadže akava na priznajnena le. Me sijum realno hem iskreno. Ola uvek phenena amenge, o Roma, tumen sien štarto ki nacija, ki Makedonija. Nae točno dova. Znači, i točno brojka tani, amen sijam trita, avena tuke o Makedoncija, o Albancija, pa amen o Roma avaja trita, kote so o štarta tana avena o Khoraja posle pala amende. Nego ake popis da šaj te ćera slobodno, te dikha amen deka amen sijam trita, hem odova tvrdinava le, i odolese samo Albancija akava priznajnena amen. O albanska politička partija priznajnena deka tumen sien o Roma trita. Hem me akava tvrdinava le isto, so sijam trita, a na sijam štarta, i odolese phenava tuke duj Albancija, jekh Rom, duj Albancija, jekh Rom. Mora te ovel vrabotimo ki država, džar. Agjaar, ko sem samo ko vrabotuvanje, sar dikhe okola sektorija, sar obrazovanie, zdravstvo, džanela pe o Roma deka but isi len problemi ko zdravstvo, ko obrazovanie gore dole nesar vrtingja pe, soske ke lena stipendija o čhave, džala procesi, džala, but džala, angle, mora te priznajna deka isi le so procesa. Za pozdravuvanje. Pozdravuvanje adaja buti, ama okola sektorija nesar popal, sar dikhe tu okola sektorija, zdravstvo, pa ki jekh ambulanta, poliklinika ki Šutka falinela, non stop vakerena poliklinika pišinela, andre nane ni jekh specijalisti. Ladžo baro. Me laži ma te predstavinav ma deka poteklinava tari Šuto Orizari, a nane amen poliklinika so phenea. I ambulanta, znači, na ćerela buti. I avena o Roma mande žalinena pe. So šaj me ćerava akana ko momenti? Ake o gadže kaj anđe amen, ki koja deredža anđe amen o gadže? O gadže anđe amen ki akaja deredža. Na o Roma. Sose nane len kapacitet o Roma, nane len sila. Me sose phenava stalno. Me respektirinava sarinen so isi len vozačka dozvola tari A kategorija dži ki E kategorija. Respektirinava asavke čhaven, asavke manušen, asavke političaren. Ama džave tu so isi vozačka keda na džanea te vozine ni to čako. Znači, muk okole manuše, kola nane le vozačko, a džala angle, džanela te rodel. Sose tani i država tani asavki amari. O sistem e državakro tano, funkcionela ađahar sar soj ko momenti akana. Mora. Znači, te rode, sar jekh maksimi bebe. Te pritiskine, te khuve ki masa em te del. Taka, ov na mangela te ove tu kulturno ki masa te beše. Dogovorija te kere. Nema šansi odova. Tu te na stringinđan, o dizginja. Sar jekh maksimi bebe. Dok na rovela i daj na dela le, čuči te pijel. Da, agjaar, asavke procesija siklilo em o država, asavko. I država amenge asavki. Ađahar i država funkcionela ađahar. Nane sar tumen dikhinena le o zdravstvo, so desinela pe amare Romenca. Okola so nane len dokumentacija. Ola namerno kočinena akala dokumentacija. Me mora te ćerav asavke ke Romese to dokumentacija ki Republika Makedonija. Me ni najrisi si ma ko plani te mukhav e Romen bizo lično karte, ake akala tikne čhave so bijasajle, pa nane len izvod, nane len, nane pišime, akava namerno ćerena o gadže, kobor te niklovel i brojka te dža upre. Dali svatinea amen šukar? I me odolese iklilum tari romani partija, romane glasija, te ov ma me sila te šaj me rodava so me ka phenav e gadženge. Me na khuđum tumencar ki koalicija pa te avav akate prateniko em te ovav tumenge akate sluga, te glasinav samo tumenge so trebela. Znači, me sijum sluga me Romenge akate. Me Romen so mora, amen, o Roma, amen mora više te dža angle. Na mangava te dikha amen samo, mange za žal, samo te dikha amen ko metladžije, te rodel buti samo za metla, te alo tute non stop, taka, ko komunalec. Pa, svako Rom so avela, trito Rom, odova rodela tute. Okej, šaj te čhima ko komunaleski buti. I me phenava lenge javno ke kom ka vaćerav tute ki televizija. Me odova ni najrica mangava te pučel ma nekoj za komunalec. Šaj, ama na dobor ka te čhiva. Amen mora te čhiva više ko institucije. Me ked džava ki bolnica, ki gradsko bolnica, ki državno bolnica, ki vojno bolnica, izvini ko prekid. Nijekh Rom na dikhava. Dikhava sa Albancija, sa gadže ko parne mantilija. E pa me rešingjum pe akava puti. Znači, najrica, po 100 džene mora te čhiven pe ko odola trin bolnice 300 džene. čhave, čhaja terne. Ked ka dža amen, hari pophuri generacija, te šaj ili tu ili koj bilo, šaj na džanela šukar gadžikane, ka ćerel pes e romane lafi andre ki bolnice. Mora, znači, mora te ovel amen vrabotime andre amare Roma ko institucije, ki bolnica, ki vojna bolnica, ki gradska bolnica, ki državna bolnica. Mora te ovel amen. Ko ginekolog, akate ginekolog mora te ovel amen. Našti amare phenja, romnja, daja te džan tele taksenge, edva iklovena, ikalena, hajbaja iklona ko krajo, iklona ko pazara biknena, našti se te ćeren o manuša, nane nisavi buti, apsolutno nisavi egzistencija nane Romenge, i plus te lel taksa te džal tele ko doktori. Kava ladžavo, ki asavki bari naselba, te na ovel amen i ambulanta na ćerela amenge buti, neli. Da, vaker ma ko odova ekonomsko delo. Keraja lafi samo te vrabotinaja Romen ko institucije, soj tano odova i političko momenti, najšukar momenti taro okoja strana, soske realno i politika i o Roma i o gadže ili sarine dikhena la te glasingjum, ka ova ki šukar ka čhol ma ki buti. Sar dikhe okova korkori te formirinen peske biznis, korkori te vrabotinen pe, te na ovel tovar e institucijake, te falinen pe agjaar. Ki isto akana mora te priznajna, jekh olendar siem amen sar firma Tripix Media, kote so amen poviše vrabotime, em amenge nane potreba političko pozadina, koga amen džanaja korkori te ikala amaro maro, em džanaja korkori te funkcionirina ko opštestvo, ko sa akala mukhe so isi amen. Pritisokja tari sekoja strana. Džanela pe amende sar. Така е, така. Sar adava kerdo. Ama eke amen opstojnaja. 5 berš em korkori sar firma funkcionirinaja. A sar bi asavkenge, tu, isi li tumen predlog, ideja, firme te registrinen, dikha amen realno živinaja ki neformalna ekonomija da, ki Šutka, bi ki bastar živinaja, daraja taro danokja, na inem hrabra te prava firma. A mangaja, pazi na akana but koncepti, na daja kon država but, a mangaja nesar te la latar but. Dikh akari, šužo prašanje, šužo pučibe akava. O Roma tane najsposobna manuša so postojinena ko sveto. Mora te ova realno em iskreno. O Roma korkori formirinđe pes o pazari. Rahmetlija taro Kemčo dad formirinđa amenge o pazari ki Šutka. Bisterđum man avlestar samo. O Špato. O Špato, Allah rahmet lesa. Inšallah, Allah dženeti ka del e kako Špato. Sebepi odova Rom formirinđa amenge o pazari bašo kundre, so anđa jeftina kundre but, i o manuš tano sebepi so phrađa amenge o pazari akate. Ki celo Šutka sa e Romenge, phrađa amare jača. Mora te ova realno em iskreno. E, ama, dikhe li amen so ćerđam o Roma? Korkori pazari stvorinaja amenge. Nikoj na pomožinđa amen, nitu i država, niti institucija. Amen pohari, pohari phrađa amenge o pazari, o Roma maškar amende, a za blagodarenie e kako Špatose, Allah rahmet lesa. Akana, nane amen amen kapacitet odova so phenea tu te phrava amen firme sarine. Šaj li tu phravea firma ked manuš ćerela avrijal buti za 5 denara, 10 denara. Lela o čorape, primer, 20 denara, biknela len 25 denara. I duj čorape biknela za 50 denara, znači 10 denara ov čarinela. Valjani te biknel. Znači, but valjani te biknel, te avel dži ko 500 denara te zarabotini, za da bi te šaj te džal čhere, te lel jekh maro, jekh ručko te ikali, familijarno. Našti nikako amen nane odova koncepti sar so phenea tu. Dobro, sarine nane agjaar. Mislinava, ama nane 90 sarine agjaar, em o dujto, ne mora sa biznismena te ova akana. Da, 90% tane ki Šutka, em ki Makedonija, Roma amen sijam asavke. Sa pazardžije, em zavisinaja taro pazari. So si država na dinđa amen amen, na dinđa amen prava but sar so dinđa Albanconge. Te khuven vrabotime, te oven o Roma da ko bolnice, te oven vrabotime, te len po 30.000 plata. Te nudina lenge merke, da, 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 po 25.000 plata, 18.000, 19.000 plata, pa te del le rešenie za stalno, te šaj te lel se krediti odova Rom, odova čorolo čhavo, pa te lel se 15 do 20.000 evro krediti, pa te ćerel se čher kobor te živini, pa te sredini po životo, pa pi vozačka, pa po vorda. Kobor aktivna merke prodolžina. Keda kera agencija za vrabotuvanje, dela but aktivna merke za vrabotuvanje. Pare dela tu za bez kamatno pare, te šaj te registrine firma, ili pa dela tu ko rabotodavco te kere buti za praksa, palo odova te ačhove ki buti, ili zadolžimo te ačhove šov džene, akava trin masek te ačhove sar obuka, pa odova te ačhav kero tu. Ama isi jekh organizacija Redi, pomožinela asavke neformalno grupa sar te legalizirinen pe. Znači, isi modelija, e akana prašanje dali kobor mangaja da te ova delo taro. Ama keda mukhle akava Pa, dokumenti. Pa 2015 nakari jekh 5-6 berš funkcionirela je. E, pa dikh na. Znači, nane adava erati. Da. 5-6 berš funkcionirela. Kobor amen mangaja dova delo taro asavko nešto. E, pa od 2015 dži akana 2020, amen do 2015 ćerđam. Da, pa e tani porano da, možda od 2012, pa no VMRO. Šaj. Da. Znači, 2015 mukhle veće akava, phene, a amen ćerajne buti akate buškar, nikad na sijam sine nezavisna tari država. Na sijam sine, amen o Roma korkori sine nikada. Da, slajdine. Mislim, na, mora to realno, mislim. Da. Em o čhave tane sposobno, mare Roma. Me phenđum ke korkori pazari formirinđam. Ama akava puti već dikhaja, znači, perela više o biznis. Mora to amge realno. Buti više nane, pazari više nane. Apsolutno nigde pazari ki Makedonija. Amen o Roma. Sar ka kera adaja tranzicija, but šužo prašanje. Nane pazari, ake perela o pazari. Ake, akava tano buškar. Amen sijam dolžna sar političko partija, sar me prateniko andre, te rodav bare ko čher te šaj okola so na ćerena buti, znači, nane len vrabotuvanje ko čher, nane len sar te živinen odola manuša. Mora jekhe džene amen te čhiva le ki buti. Te šaj, pohari pari posle te ava, posle 3-4 meseci, te ava, znači, pana jekhe da te šaj čhiva ki buti. Bare te šaj te pomožinen pe maškar o peste, duj plate, 18 i 500, 19, 20 hiljadi, 40 hiljadi, to je 600 evro, šaj živine akate sar gospodini ki Makedonija so 600 evro plata. I odova tano koncepti mlo, so mora o vrabotuvanje, znači, a socijalno na mangava. O socijalno tano 3000, 4000 akana. Ma te ćera amen deka bajardžo nekoj socijalno, čhinađe taro šov džene, dena duje dženenge, štar dženenge, znači, pale phenava, lengre barea, lengro šero pharavena. Amen sa džene, socijalno amenge na trebela više. Nitu pakete trebela, nitu ništo. Amenge trebela amare pravija, hem amaro vrabotuvanje. Phraven ko kompjuteri, dikhen i statistika, kote so falinela Rom. Phraven slobodno, me ka ikalav ola dokumentija, te dikhe kote falinela Rom ki država. Sa Rom, ama čučo. Vrabotuvanje za Rom, čučo, čučo, čučo. Džane ko vrabotuvanje sijam. Slobodno, ke me šaj te apelinav ko javnost te vaćeren, pučen o potpretsedateli o Aguš Demirovski, ov akaja stranica džanela sa, direktno ka objavinela tumenge, ka phenel tumenge kote falinela. Len le ki emisija, roden Aguše Demirovski, potpretsedatel ki Narodna partija na Romite ovta. Nek vaćerel tumenge kaj falinela Roma, hem kobor džene, čak što više ki opština falinela amenge Roma. Ki opština ki Šuto Orizari falinela amenge Roma te vrabotinen pe. So si amen akate vrabotime, gadže, Albancija. Poviše tane vrabotime o gadže hem Albancija, nego Roma. Phraven ajca ki statistika, hem dikhen. Da. Posledno apel dži ko dikhutne sar kandidati baši deputati, baši prateniko ko akala izbori 15 juli, sar apel dži ko dikhutne, ma dali te završina amaro intervju? Mandar me džane, uvek zdravo na ćerava, me uvek, me sijum muslimani manuš, verujnava ko Devel, neli, verujnava ko islam. Me selami ćerava sa e phralenge, sa e phenjenge, amala, prijatelija, mora akava puti te iklova, te ova masovno te podržinen i Romani partija, hem te ova amen da sar Albancija, barem prvo puti ki istorija te ova. Sar Albancija te ova, te podržina amari Romani partija, sose ma nae ma akate makedonsko znamija, me na dikhava, dikhava samo amare znamija, znači o romane, hem partisko normalno. I apelirinava dži ko svako jekh Rom te širinen maškar o peste, te ikloven masovno, te glasinen, te šaj khuvaja duj pratenike, ma te khuvol jekh tari partija, sose akava amenge istoriska šansa, akava tano više posledno so postojnela ki država. Nane amen prateniko, na khuvela amenge ni tari gadžikane partije, ni jekh prateniko nane te khuvol. Ola, znači, prastane gadženge, nae but uče broja dinđe len o gadže. Sose o gadže na ceninđe e Romen. Za da bi o gadžuni te ceninel e Rome, ka del le broj 5. Znači, dobitno kombinacija, na te del le 11-ka, 12-ka, 13-ka. Dobro, i Latifa definitivno dobitno kombinacija. Našti phenea palem sigurno 100%. Dobro. Nae sigurno te da, pa na sijam sigurno. Spored posledna izborija, spored posledna izbori, šeska tano dobitno, akana la tane naredno, sa tano. Te da ni dinđe lafi kaj ko 500 evro plata, pa ikle o Albancija but glasinđe masovno, ikalđam ofto pratenike. Te da ni, znači, 2016. Akana šaj te iklon pandž da katare. Pet, pet i po pratenike. Le analizarica, ćeren matematika, nane šansa oj da te khuvol andre. Okej, ka dikha o izborja? O izborja, da, da. Sose o cenzus tano asavko, so nane te iklon masovno manuša te glasinen, o gadže vaćerava tuke, a o Roma tvrdinava tuke kaj glasinen i Romani partija. Odolese me apelirinava svako jekh Rom te iklol masovno. Odova dive 15-ti, amenge tano sar Bajrami. Sose phenava sar Bajrami? Phralalen, Phenđam le, me apel ćerava dži ko sa o Roma. Nek iklon masovno, te dokažina e gadženge, hem e Albanconge, deka šaj amende o Roma te ova zajedno. Deka šaj akava, me na mangava pandž glasija te ovel e gadžikani partija tari Šutka, pogotovo Rom kaj so živinela. Pandž glasija sose me džanava posle so phenena mange. Akeve Gege, glasinđe mange, 200 glasa. Tumare romane liderija. Odolese apelirinava dži ko sa o Roma. Ma den tumaro glaso ko gadžo. Sose ma pharaven tumaro šero tumare bareja. Mandar oda samo apel. Agjaar, ov sasto Gege, pa dikhaja amen javer prilika, ka ovel amen pobari debata. E kandidatencar, pa othe ka tumare fakti, te oven saste, te oven saste, but te oven saste. Akava sine o Gege Demirovski, dikhen amen izborno programa sekova dive taro 18-to ari, tajsa ka ovel javer misafiri. Oven saste.